Komšika me traži. Alo? Zdravo, komšike, zdravo. Ja sam, ja. Ne, ništo ne работа. Pa на работу sam. Da. Koliko? U 6 sa bajle da te razbudu. Aha, nema probleme, komšike, pa kako ne? Da, sa zadovoljstvo ke te razbudu u 6 sa bajle. Dobro, važi. Ćao. Komšika, znaš što vika? Vika, ako može da ne го budu sa zadovoljstvo, sa bali u 6, zašto tako je mogla da zakasni na работу. Čuješ ili ti što zbog? Čuju. Što čuješ? 6 puti vikam da mi doneseš šekerče. Pa 6 puti doneseš šekerčinje, bе. Što ako si mi doniješ 6 put, kad svi 6 propadnava u kafe? Ja vidi, nema ništo gore. Daj još jedno, ajde vidi cicije. Ajde, op, hvala. Tako je. Šeker se steknaje. A pivo imaš? Imaš. Какво pivo imaš? Imam studeno, grč, tъмно. Тъмно пиво имаш? А светло имаш? Имам и светло. Имаш светло? А запали ga, bе, светло, ако имаш, бе. Погледни ме, тъмнина е. От чораве смо, що си би най-цеция, не се видимо više. А препоръка от Владо? От Владо? Разбирам. Ако от Владо, не ga palim. Видоте. А ти ако не ме видиш, значи отишия съм се.